Bon tardi, bon tardi fans ku por duro danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Awor ta ki dia? Awor ta djabièrnè kaba 29 di novèmber di aña 2019. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku nos tin Renny Winklaar den programa. Nos ta bai kombersá huntu ku riba diferente aspekto pa lokual ta futbòl mas ku klaro i tambe kon ta bayendo ku e narashonnan di Bos di Boneiru 94.7 mas ku klaro. Mas deporte mi 94.7 ai mama! Awe ta kuminsá e Scott Borg Cup na Kòrsou. Tur klas di éksito pa nos muchanan ku a bai Kòrsou pa bai enfrentá e miñónan di Kòrsou i e Kòrsou enfrentando e miñónan di Boneiru mas ku klaro. Azteca a gana ku skor di 5-1 di Ricochet. Den biliar, mester tantu ku Tropicana a pasa fásil fásil riba Tribon ku skor di 5-0. E ekipo di Vesbo a sola, pero finalmente a gana Estrella ku skor di 2-1 pa lokual ta kampionato 2019, 2020 di futbòl mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Bon skit bon bai nunka minda, paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokual i deporte internashonal tur esta maña piti pam pum! Hesu, e bala ta den gol, e ta den gol! La bala! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Bon apetito, bai kome ora aki un bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas so klaro. Pa tur esnan ku ta den Gran Saludo un pon di rubashon. I si bo hasi awe pabien bai bolo bin tur kos bon Aruba fecha natal awe ku ya kaba ta 29 di november di aña 2019. Falta un dia mas pa november ya mayó i despues pa djadumingu nos bisa promé di desèmber ta dal aden pa lokual ta trata e kalendario di e 12 lunanan ku tin pa lokual ta te parti. Randy bon tardi. Bon tardi Watty, un par di dia nos ta den studio trobe. Ok. Mas ku klaro nos a invitá bo awe pa nos por kombersá en general pa lokual ta e torneo di deportivo, kon kosnan ta hinká den otro, parti narashon di futbòl tambe, kon ta bayendo ku e narashonnan di mi 94.7 Bos di Boneiru i tambe pa lokual ta trata tambe kon bo mes ta mira desaroyo di futbòl aki na Boneiru, pa lokual ta trata ekiponan kon bo mes ta mira ku nan a desempeñá, ku nan ta bai dilanti òf nos futbòl mas tin pusha ainda. Laga nos kuminsá ku e parti di deportivo, torneo di deportivo. Konta nos algu. Bon, ya. Torneo di deportivo ta bai ranka sali djasabra aki. Di parti di e relashonista públiko di deportivo ku ta Robby, di su parti m'a haña outorisashon pa mi ta pa mi bin papia over di e parti di e torneo. Cual ta cu ta bay cuminsa mañan. Un torneo cu ta bay dura 12 siman. E ta parti mas tanto den e fin di lunanan, cabamento di luna, cuminsamento di luna. Y ya nos a saca e prome schedule di e prome cinco simannan cu ta cuminsa mañan, otro siman djasabra, despues aña ta cera, bo alto aña, cuminsamento di januari atrobe nos ta bay tin e otro partidonan cu ta cuminsa den e prome parti y despues nos lo saca schema pa e di dos parti. Den e torneo aki ta tin participacion di dies ekipo cual nan ta bay hunga, e ta un style un buelta tur contra tur, anto for di djeinana ocho ekipo ta clasifica pa e parti di cuart final, semifinal cu e final. Ok, ekiponan ta participa, cuanan ta? E ekiponan cu ta participa ta Arriba Peru, Norsa Liña Ves, ATM, Champs, La U, Rincon Ves, Terra Blanco, Hobon y Teach United y naturalmente Deportivo tambe ta participa den e torneo. Ok, e torneo ta ranca sali? E ta ranca sali mañan, dia 30, 5 or di atardi e ta cuminsa. E ta den stadion di Playa, manera custumber tin bar y cushina bon surti, ke men tur fanatico, amantenan di futbol, sigur di veterano, por bishita stadion di Kralendijk, pasobra e veteranonan si tonga den stadion di Kralendijk. Bo a tira, bo a tira un puñe. No, mi a bisa e berdad. Bo a bisa e berdad. Mi ta puña, no e berdad mi a bisa. Pa lokual ta trata e parti di veterano mes, nos a transkurí un aña, praktikamente nos ta drentando e último luna di 2019. Kon bo mes ta mira tras veteranonan den aña 2019? Bon, den aña 2019 mi tin ku bisa bo, ya, tur e veteranonan ta deseá pa tin un kampeonato di veterano, kual e aña aki si mi bisa bo ta tin algun torneo di veterano ku a tuma lugá. Teach United mes tabata tin un torneo kuminsamentu di aña, tabata tin algun torneo Noord Saliña Vest tambe tabata tin un torneo di veterano i tabata tin un team ku a bin fi Hulanda tambe a pone un torneo chikitu di veterano. Bon, ya, tur e espektativanan serka e veteranonan ta pa bin un kampeonato di veterano, pero ainan a trobe pa trèk e, mester tin hende ku gana, ku deseo pa kana e proseso ei. Awor kon bini? Nos tin hende na Bonaire ku tin hopi smak, pero atrobe dikon? Tin kosnan ku no ta no ta nos no ta yega na otro? Wak, tin hopi na hopi okashon a purba yega na otro pa wak kon pa yega na e kampionato. Ta tin momentonan te hasta segun mi a komprende ku a aserka hasta FFB mes pa wak kon por a hinka un kampionato di veterano huntu ku un kampionato di FFB mes wak kon e ta bai. Mi ta kere trobe ta bin di parti di e ken ke ta den e komishonnan, ken tin e tempu pa hasi e trabou ei òf nan ta drumi warda tur hende ta verwagt ku hey e mester tuma lugá pero nan ke verwagt otro hende trèk e batuta ei. E no ta bai. E no ta bai ke men nos tur sa ku hopi di nos tin kos di hasi. Bo por ta tur kaminda. Bo por ta tur kaminda si, pero bo no ta garantia pa tur kaminda ku bo ta ku kos lo bai bon. Bai bon, korekto. E torneo su fechanan, nos ta mira nan kaba, ku ta ranka sali mañan ku Dios ke, nan se weganan di diferente fechanan ku ta tuma lugar. Bon, mañan nos ta ranka sali ku e prome, nos ta dun bisa siman, siman e prome djasabra di e torneo. Nos ta ranka sali sinku or di atardi ku Deportivo ta enfrenta Ariba Peru. Nos tin Noord Saliña Vest ta enfrentá ATM, esei ta mitari shete. Despues nos tin mitari ocho, nos tin Champs ta enfrentá Universitario de Deporte, la U. I despues mitari nuebe nos tin Rincon Vest ta enfrentá Tera Blanco i mitari dies bo ta haña e ultimo partido ku ta Hobon kontra ekipo di Teach United. Esei ta den e torneo aki wòti. Loke ta bay pasa tabata tur e prome weganan ta cuminsa cinco ora, anto e Deportivo como e organisador ta hunga e prome weganan. Pa nan por traha despues. Pa despues pa bo por traha, ke men bo ta kita e peso di e weganan fe riba bo lomba pa bo concentra riba e parti organisatorio tanto di bar, cushina y tambe riba tereno. Y mesora tambe djasabra, e otro siman djasabra dia shete di december, Nos tin kuater partido ta tuma lugá e dia ei, ku ta Deportivo ta enfrentá Noord Saliña Vets. Esei e dia si e wega ta kuminsá un tiki mas lat, dor ku ta kuater wega so tin, nos ta kuminsá gewoon seis or. Bo tin Champs kontra Rincon Vets. Òf pero wak mi djis korigí e parti di, sí, e ta korekto. Nos ta kuminsá seis or. E di dos partido ku ta mitar di ocho ta Champs kontra Rincon Vets. Bo tin mitar di nuebe ariba Peru kontra ATM i mitar di dies bo tin Universitario de Deporte kontra Terra Blanco. E dia bo tin kuater wega so, mirando ku ta bo tin diesdos fecha, kual dies fecha bo ta usa pa bo hunga tur kontra tur, sinku fecha bo tin sinku wega, sinku fecha bo tin kuater wega. Kementi e torneo ta kuminsá den aña 2019 kaba den aña 2020? 2020, si. Ok, ke men sa habri aña 2020 ku nos veteranonan moviendo. Moviendo. Nos ta verspreid e, anto kaminda ku bo ta haña den e kaso aki bo no ta bai forsa un loke bisa kompetensia un sinku seis siman tras di otro riba djasabra. Bo ta verspreid e, anto bo ta duna espasio ku E teamnan por sigui den durante luna wak nan weganan amistoso, train bin bek djasabra wak kon bo ta gana bo puntonan pa bo por klasifiká pa e parti di kuart final. Ok. Kuantu rato dura pa boso hinka skema den otro i kon e reunionnan a bai pa lokual ta trae torneo aki? Bon, kuantu rato ta dura pa hinka e torneo den otro? Di eksperensia. Mi tin mi tin experiencia riba e parti aki y bo tin diferente sistemanan di skema pa bo hinca den otro. Esaki no tabata ta dificil ya cu bo tin e zwaai caba anto e skema worde hinca den un par di nos bisa den un ora di tempo e skema worde hinca den otro. Ta djis a tin cu adapta drecha algun cos y bay den aire. E ekiponan tur a bai di akuerdo? Sí, e ekiponan tur, ta tin un reunion ku tur e ekiponan. Bij deze nos tin un app ku tur e ekiponan tambe den dje, kaminda ku tur informashon ku nos tin ku duna na nan, nan ta haña nan. Nos tin e reglanan kla, e ekiponan haña e reglanan. Nos ta pidi nan pa resa e reglanan bon, anto i si tin kos pa kumpli kuné durante di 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 e torneo, e reglanan pa nan kumpli nan debe ser pa asina nos tin un un torneo ku sigur lo ta drei na un nivel hopi alto i tambe manera tur hende a kustumá tambe. Ok. Na final di nos parti di e parti di e torneo akinanan, kiko ta e premionan ku ta bai tin pa lokual ta e torneo akinan? Bon, nos ta bai tin premio pa e kampion, e supkampion di tres i kuater lugá i tambe e hungador mas disipliná. E hungador mas disipliná, e ekipo mas disipliná tambe den e torneo. E ekipo disipliná, mas disipliná. Esaki ta bon pa tur ekiponan sa. Tin algu nobo ku nos ta bai trese den e parti di ekiponan mas disipliná i pa nan komportá nan mes pasobra e premio pa ekipo mas disipliná ta ta algu grandi. E ta keda awor aki den ta trese dilanti pero debido tempu ekiponan ta bai sa ta kua ta e premio pa ekipo mas disipliná. Ke men di e kampion e kampion Grandi ta sinta aserka esun mas disipliná. No esun ku bira kampion ta e ekipo mas disipliná, pero e ekipo mas grandi ta bira esun disipliná. Disipliná. Wèl, wèl. Esei si ta un bon. Bira kampion ta fásil. Fásil. Pero pa ta ekipo mas disipliná bo tin traha. Bo tin traha. Bo tin keda basta rustig. Pa lokual ta trata narashon di futbòl, nos sa ku trabounan ta wòrdu hasi inkansabel pa trese futbòl te den te den bo kurason, manera bo ta bisa. Awor bosnan ta praktikamente no, no, bo si manera ta e úniko radioemisora ku ta kubri futbòl den momentunan aki. Kon ta bayendo ku e parti ei? Bon, ya, Bosi Boneiru, e team narador di Bosi Boneiru a bin pa un par di aña kaba. Nos kier hasi, nos ta purba lo hasi lo máksimo pa nos trese futbòl serka tur hende rònt parti mundu pa nan por mir'el. Pero tin kosnan ku ta mará na dje, ku tin gastu mará na dje. I nos a ripará ku e último òf e añanan semper bai ora kampeonato kuminsá e loke bo ta haña bo, bo no ta haña bo ku di parti di komersiantenan ta ta asina skèrpi pa duna nan koperashon. Hopi biaha ta warda te na e e di dos parti, di dos temporada, anto nan ta kuminsá drenta ku nan koperashon pa ku narashon. Anto di mes kada narashon E direktor di radio por splika kiko e gastunan lo ta, anto ta difísil pa bo por kueda kubri nan. Anto meimei di dje bo tin reunionnan di Eilandsraad tambe ku ta tumando lugá práktikamente nèt e dianan ku tambe ku tin futbòl. Keme nos a sali for di un di djasabra bai kai bèk awor aki ku bo tin reunion di Eilandsraad ta tuma lugá riba djarason i djaweps tambe. Anto tin bia te hasta djabièrnè. I tin wega ta tuma lugá djaweps, tin wega ta tuma lugá djamars tambe, segun mi tin hasta djaluna tambe. Anto si tin reunion, lógikamente reunion di Eilandsraad ta bai promé. I si bo no tin e kantidat di propagandanan ku bo por kubri sierto gastunan ku radio tin, vooral bo tin hende ku tin bai traha na kámara, bo tin hende ku tin ku traha tras di e botonnan i parti di e narashon. Tras di kanopi. Boton, ah kanopi, kanopi, kanopi ta boton, kanopi, boton. Si, bo tin e parti di e naradornan tambe, bo tin komentarista, gastunan ku radio mes tambe tin, anto e e bo por keda hasié pa kooperá, pero kuantu tempu? Ja. Anto e Awor ora. ke bo mes di e e Federashon di Futbòl Boneriano pa duna un aporte pa tòg tin narashon, boso no ta truena por bai. Difísil. No, mi no ta kere ku ta e manera Feliciano ta bisa esei no, mi ta kere lo ta e mion kos pa FFB hasi, pasobra si no sigur. Tur hende bin pidi. Si. Mi no ke bai den e parti detayes nan pasobra mi por mi sa kiko por nifiká pa e federashon. Federashon, ok. Si. Perfecto, ok. Si, si, si. Ma no, si. Ok, perfecto. Nada, nada. Si. Ok, ok, bon. Si. Awor, parti di narashon ta bayendo bon. Aki aya, no ta tur wega ta wòrdu nará, normal. Men tin wega bo tin ku bai wak nan. I por sierto, lo mi bisa esaki ku n'e momentunan aki nos a stòp e parti di narashon p'e aña aki i pa e próksimo aña ora en bòltu si nos ta bai sigui bai hasi nos bèst pa nos por sigui ku e narashon. Na manera ku semper nan a kustumá kuné, esun ku ta zona te den nan kurason, ta un radio ta tresé ta Bos di Boneiru 94.7. Ya, Hesu e bala ta den gol. E wou no la bi, Hesu, Hesu e bala den gol. No, si, awor e ke e tenshon di ekiponan a kuminsá basta altu, no? Basta ekipo a kuminsá ku e parti narashon tambe a bira hopi Emocional, no? Poko dia ta tin un partido di futbol mes na Miami ta nara un gol mas grita un ay mama tur era puntra mi ku fe dia ku mi ta tei ki mishi mama de ku mi mama ay mama ta tin hugada tremendo ka wordo hunga ora ke bala bin dale gol mi di e bala e bala e bala e bala ta den gol ay mi mama mi sa ta tin un esei a sali pero el a sali si De pelicula. Si, de pelicula el a bai. Esei ta e emocion cu ta tin den e parti di e narracion. E e e e weganan nan ta nan ta ei. E teamnan ta mama otro su gai, tin team ta haña goleada, tin otro no ta haña goleada, tin ta kere cu nan por duna pa bo ta sla na curpa e otro, gol ta cay djaki pa aya, nan ta kere un copa otro, con ta bay asina facil cu con ei. Ke men di nos por bai kere ke kampeonato lo bai sigui desaroyá sigur sigur. Mi ta invitá tur hende pa bishitá stadion bai wak e weganan pasobra nan ta interesante. E timnan ta hasiendo nan bèst dunando tur ku tin pa nan por duna bon presentashon den e kampeonato aki. Ok, praktikamente tur tim a hunga dos wega kaba, tin tim ku bai hasta tres wega hunga. Ora bo kompará aña pasá òf aña aki mes, 2019 nos a kaba. Un campeonato cuminsa un atrobe cu ta bay caba den 2020, con e nivel ta n'e momentonan aki? Bon, nos papia di e nivel, ta mucho prematuro pa bisa con e nivel ta. Awor aki bo tin dies ekipo den e campeonato, caminda sigur bo por pone del en balansa, bo ta mira cu ta necesario cu lo mester tin dies ekipo. Si bo puntra ami, mi ta bisa bo mi no ta kere cu Boneiru Pa bo hunga un hoofdklas na e nivel di ku dies ekipo. Un hende ta puntra su mes, Un ekipo por lanta mesora te den hoofdklas kaba? Ke men di tin un proseso ku a bin ke tin ku mustra ei tin un cosa ke mi tin un nivel pa mi hunga den e klase mas ariba. Ta yega mi ta yega asina aki mas ke mi mes mi ta bai den klase mas ariba. Awor e ta sano? E kos ta sano? Wak wak, nos no, mi no sa ku nos mester pone ke ta sano. Na Boneiru nos tin un nivel, un nivel òf un klase nos tin. Anto mi ta kere ku e statutonan di FFB ta duna espasio pa tur hende, tur grupo ku ke lanta un ekipo di futbòl i partisipá den kampionato di di FFB tin e derecho ei. Nan tin e libertat ei, nan mester tin nan kosnan na òrdu pa nan partisipá. Loke sí mester pone den balansa ku ta nesesario pa nos tin kantidat di ekiponan asina pa partisipá. Kiko lo bo hasi na bo nivel? Nunda bo ke yega ku bo nivel? Bo nivel di futbòl no ta hisa si bo tin 20 ekipo den un klas, den un ta hungando den un klase. Sigur na Boneiru pa e kantidat di hendenan ku nos tin ta biba akinan i e kantidat di deportistanan ku ta praktiká futbòl. Kisas si bo puntra ami, hopi bia mi ta sinta mi ta pensa mi ta bisa dikon no krea dos liga, dos liga òf dos klase. Un di nan bo tin bo ekiponan ku ta hunga den hoofdklasse, nos pone asina, anto bo ta krea un. un segundo divishon, whatever kon bo ta yam'ele, anto einana bo ta asta inkluí e ekiponan veterano, pasobra bo tin algun ekipo veterano ku tin hungadónan basta hóben di 35 aña, entre 35 pa 40 aña ku ta ta hungando bala na un nivel basta basta alto ainda, anto nan ta hunga e ekiponan ku veterano ku ta interesá, anto mi ta sigur ku lo tin por lo ménos tres, kuater, sinku ekipo veterano ku lo skohe ponga den un klase asina i tòg bo ta haña anto ku e timnan yòngnan ku ta bin manera e timnan nobo ku ta bini ke ke ta den kampionato di FFB por kuminsá den e klase ei anto di e klase ei promové bai bai ariba. Mi ta kere esei ta duna mas aporte na bo futbòl i mas desaroyo tambe pasobra mi tin ku bisa hopi yammer Nara futbòl anto bo ta mira pare hóben ku talento riba tereno, dieseis, dieshete aña hungando, anto bo ta mira ku nan no tin e eksperensia ainda pa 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 hunga na e nivel ei, anto mi tin miedu ku e ta demotivá e hungadornan aki. Ok. Bon. Nos a pasa riba base diferente parti, nos a pasa prome riba esun veterano di torneo, nos a pasa riba e parti tambe di e futbol tambe, parti di narashon, ya como ta mira e campeonato 2019, 2020. Si bo tin duna un pronostico awor aki di cuater ekipo cu bo a mira hunga cu nan tin tinta pa clasifica pa e buelta di cuater, cua di nan lo bo a scoge? Bon, e E ekiponan ku mi ta mira ku tin e tinta pa klasifiká pa e buelta di kuater, naturalmente bo ta pone Real komo un di ekiponan, ekipo kampion di Boneiru komo un di nan pa klasifiká. Bo tin e ekipo di Atletico Flamingo ta un di esunnan posibel pa klasifiká, bo tin un Vespo tambe posibel pa klasifiká, pero Bo tin un Uruguay tambe ku hopi espektativa, nan tin nan ta train nan a invertí basta na material den nan ekipo pa pa trese bek e ekipo bek den e nivel di playoff di kuater. Semper Uruguay tabata ta un ekipo ku ta yega playoff di kuater i despues nan ta kai chikitu pa yega final. Ultimo añanan nan ta biba kasi den bòm. I awor ke nan a bin fuerte, nan ta mustrando ku nan ta determiná pa yega den e kuaternan. E tresnan, mi ta sali duna e tresnan, mi tin Real Rincon, Uruguay i Vespo na e momentonan aki, anto mi ta laga e di kuater habrí, pasobra tin un ariba Peru tambe ku ta menasando. Mi ta bisa por ta bo no ta mir'é, pero ariba Peru ta menasando. E por bira un di e sorpresanan. Flamingonan tin abri ala pasobra flamingonan tambe tin wega perdí. No, nan no tin wega perdí. Ami si tin, ariba Peru si tin dos wega perdí, pero esta campeonato ta yong ainda. Anto nos ta bai wak kon nos a batayá ke sobranan pa drenta den e kuaternan. Ok. Bon, bo na Uruguay. Uruguay ta na kabes awor aki den campeonato. Sí, Uruguay ta na kabes. Mi a bai wak e ultimo wega di Uruguay ku mi a bai mira nan move. Duru ta duru. Bon, ya, nan a usa e Lemi, e Lemi mi konosé fe tempo ku mi tambe tabata hunga den Uruguay. Pero ultimo wega ei, ya, kada wega ta un wega, nan no a konvensé mi mashá. Menos mal òf malu ta, mi sa komo mi but'é, ya monga kontra nan kaba riba Peru awor ki ta den. Si nan ta bin den di dos buelta si, mi ta kere nan ta bay haña. Si, bo a komprendé? No faya paso mi ta dal bo. Ora si. Arriba Peru. No, y bo tin un ekipo di Vitesse tambe cu atrobe nan nan tin bon ekipo pero mi ta kere tin cierto tin hungador cu mucho confiansa anto tin hungador cu falta di experiencia anto tin hungador cu ta tuma e cosnan mucho no na serio nan ta nan ta tuma e cosnan mucho na wega e ultimo wega mes mira con Vitesse mes a entrega nan wega di un manera inexplicabel. Entregá e wega na Uruguay, un wega ku nan tabata ganá un pa nada, hungando bon futbòl, anto pa despues tòg bo bin kai pèrdí, anto riba pifionan ku ya, sin nodi. Ok. La Champion, La Champion dai den siman pasá, nos kambia di tema un rato, La Champion kaminda ku Barcelona logra un viktoria 3-1 riba Borussia Dortmund i ayo banda nan Un Real Madrid gana dos pa nada di Paris Saint Germain. Ta mira kon Paris Saint Germain den tres minuut yega dos gol, empatá e partido, wega kaba asina ei. Wardando riba sorteo p'e cruce ya como ta mira bida di La Champion tanto di Barcelona, Real Madrid cu ta ekiponan cu tin mas fanatico aki banda den area aki. Nos ta papia di inglesnan, so inglesnan tambe nan tin nan fanatico pero den area aki sigur ta Barcelona cu Real Madrid esnan cu tin mas fanatico. Mas fanatico. Bon, ami ta fanatico di futbol internacional. Mi no a tende bo menciona nomber di Cristiano Ronaldo, pero ora tin e weganan ta tuma lugar si Cristiano Ronaldo su nomber ta bin aden. Amen. Bo tin Juventus tambe. Den e Awor aki den e Champions League aki. Pero wak, mi ta menciona nomber di Cristiano Ronaldo, un homber cu ta hunga bala, e ta dje bon adoy, cu nan ta baha bo na mitar di wega, Di un cos ta bay cu shen shen si abo ke DT of ta lesiona bo ta pasobra bo ta rabia tambe ora nan baha bo ke meni ta nifica cu un momento mi no sa ke ta bay bal. Un cos mi sa si cu segun nan ta baha Cristiano Ronaldo Dybala Bala ta a crece. para bira un homber monster den ekipo. Y y bueno esey ta normal ke ta sosode den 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 futbol den cualke ekipo. Y Cristiano Ronaldo, Messi nan edadnan tur ta nan ta riba 30 casi yega 35 caba. Anto dado momento bo ta cuminsa focus riba sanger nobo. Afbouw. Esey yama afbouw. Anto mi no ta comprende dicon Cristiano ta rabia pasobra e no ta asina skerpi manera ke tabata ta den ora ke tabata den Real Madrid. Pero e ta pensa tambe un amo manera Zlatan Ibrahimovic ta mucho mas grandi ku ne ta bai hunga te wega. Si, pero pero Zlatan Zlatan tabata ta scohe ekiponan. Camina ke ponga henter wega. Esey ta asina, si bo mira con e trayectoria di Zlatan a cuminsa na na Hulanda, el a hunga den Ajax mes, el a pasa di el a bay Italia, el a bin, el a bay Spaña, el a pasa tur caminda hunga, pero el a scoge teamnan caminda ke sa ke ponga henter wega. Henter wega, el a bay Merca, MLS. El a bay, ora el a mira ke ta prome cu nan pone banki, el a scoge pa bay MLS. Ke men di Cristiano tambe tin kuminsá mira den e direkshon ei. Si bo ke hunga henter wega, anto bo tin ku buska un tim kaminda bo por hunga henter wega. Bon, awor aki den Champions League, si bo mira bon kompará ku e añanan promé, bo no ta mira un tim ku ta dominá den Champions League aktualmente. Un hende esunnan ku ta gran fanátiko di Barcelona, gran fanátiko di Real Madrid, nan no por grita ku bos haltu ku nan ekipo ta imbatibel na e momentonan aki. Pasobra nan ta pasando, tur dos ta pasando, nan tur dos, bo ta mira hasta den nan campeonatonan mes na Spaña mes, cu nan ta batayando ey, pero ta un awe un mañana nan ta den nan propio campeonato. Nan ta Di diesocho di december aki tin e clash. Tin e clash. Real Madrid-Barcelona. Si. Na Camp Nou na Barcelona. Na Barcelona, si. Anto atrobe den Champions League bo no a mira un ekipo dominante ainda cu bo ta bisa E ekipo aki ta e ekipo ku bo por bisa ta ta un un di esunnan faborito pa bai ku e titulo di Champions League. Bo tin aya bandanan un Paris Saint Germain ku a demostrá den e rondanan aki ku e tòg e ta e ta un tiki edge riba diferente dje ekiponan. El a el a mustra esei tambe kontra Real Madrid den e promé wega di gana Real Madrid. Despues despues bin. Bin empatá. Nan ta wak bon ki ora e wega wòrdu empatá. Ora ta falta un dies minüt pa wega kaba, anto ta na momento ku den di dos mitar ku Neymar tambe a drenta Mbappé riba tereno ke Mendy por mira un enteramente un otro Paris Saint Germain kompará ku e promé 45 minüt. Anto esei por ta e diferensia ku lo por bai tin Un Paris Saint Germain ku mi no sa awor aki ku nan bai e siguiente rondonan ku por bira un dje ekiponan tòg ku por bira basta fervelo. Bo ta haña zet malu di Real Madrid pa laga Navas bai, un keeper ku a skapa Paris Saint Germain sigur den e ultimo wega ei kontra Real Madrid. Bastante bala mandá ke men di ku tinta di gol el a logra saka nan. Anto bo ba kambia Bon, ku aki Courtois. nan, aki nan bo ta mira, bo ta mira atrobe. Esaki tambe ta, den futbòl e ta sosodé semper. E hungador ku bandoná un ekipo, bai un otro ekipo, na e momento ku e topa ku su eks ekipo, e ta bin tur ku tin pa e pa e demostrá, ey, bo a bai laga mi bai, pero wira kiko bo a laga bai aki? Korekto. Bo komprendé? Anto, Navas ta keda un di e porteronan mas agresivo pa mi den gol. Si bo mira e otronan, otro porteronan no kita nada fo'i nan. Ta porteronan ku ègt ta ta. Ami ta considera nan ta drei riba sistema di robot. Ke men nan ta bon keeper, nan ta ke men atento ku pero un dje porteronan sigur Navas ta un di nan ku ta un dje esunnan masha agresivo mes den su gol. E guy ki ta bula di punta pa punta e ta e ta atento riba diferente hugada ke men bon reflexion i bo sa ki ta bon ora bo kere ke bali ta den gol. Na ultimo momento el a saki. El a kere, korekto. Korekto. Ya. Bon, praktikamente nos a pasa riba partinan di futbòl internashonal tambe. E torneo di Deportivo, den ki plan e ta? Bo tin pensa e bia próksimamente? Bo verwacht e pregunta, yo soy era pa papia un koi. Mi papia nada. Mi por bin scucha, pero m'a tende si. Anto ora hende con papia con nan, mi si, mi kita sali ke informacion. Anto li ta woti. Anto, Ku mi ta gusta bo m'a bula kura bai team pasobra mi ta bai teamnan ku ta bia. Kaminda mi ta ta tambe ta bia. Klaro, si. Kaminda mi ta tambe ta bia i nan ta sigui bia tambe. Awor m'a bini un team ku tambe ta bia kaba i a ta sigui bia. Pero bo mesa na momento ku mi a yega 35 aña veterano. Aki den nan ta dibertí, mi ta dibertí. Anto si mi por dibertí moviendo parti rond mundu, tur eseinan, anto mi ta trapa esei. Anto mi ta serka Deportivo awor aki. Nan di Robin bai ku bo? Robin por bai ku mi nunka mi. No, nan di no. Nan di kaya ta papia Nan por papia kiko nan ke. Robin bai ku bo. Nan por papia kiko ku nan ke. Laga kaya papia do ba. Sí, anto ora mi tin ku, si ta Robbie a bai ku mi, anto ora mi tin ku butele dia ku mi ta den Deportivo ku mi a bai Hobon tambe, ora ta Robbie a kore ku mi. E ta bon, e ta bon, e ta bon, e ta bon, hopi bon. Ke mi a hende, si ta asina nan ta mir'é, anto ora mi tin bisa dia ku mi ta den Deportivo ku mi a bai Hobon, Robbie a kore ku mi. Kla, e men, no, esaki ta desishonnan personal ku mi ta tuma, anto mi a tuma e desishon aki, mi ta huntu ku nan, anto unda ku mi bai, si tin ku duna aporte na tipo kosnan positivo, nos lo sigui traha pa e kosnan positivo. Anto si den e kosnan positivo tin biamentu, Nada straño cu mi ta den. Mi tin pensa bai sharpshooter tambe. Sí, bo bini. Ahorita wate bai cu mi. Wate bai cu mi. Nos ta yegando 20 pa den su di 94.7 keda nos un minuut pa nos por laga e microfono abri pa bo Renny pa asina bo por despedi di nos audiencia y tambe trece un mensahe kla awor cu nos ta yegando parti final di aña 2019. Bon, na e famia deportivo, famia deportivo, famia deporte, tur hende ku ta tin ta traha riba e parti di deporte, nos yegando na un final di aña. Rumannan, tin kosnan bon ta pasa den deporte, tin kosnan no ta bon ku ta pasa den deporte. Un dje kosnan bon ku sigur ta pasando den deporte, den tur e rangonan di deporte, nos tur por a mira nan durante aña ku. All by all nos seleccion Bonoriano di futbol a demostra cu nan ta competi na nivel internacional. Ta tin victoria, ta tin derota y ta tin empate. Riba otro rangonan di deporte nos a tin mucha homber Davely cu tambe a di kickboxing. A duna su resultadonan den exterior, tabata tin mas deporte cu a sobresalí den exterior, por bo ta tin un Tati Frans cu ultimo aki a bay core un den un dje riu naya cu biento supla masha duro mes, dje caminda biento tambe a haci su best tambe, ke men di nos deporte tin su desaroyo den dje, e ta compitiendo riba nivel internacional, ke men di laga nos ban sigui apoya. E deportistanan, laga nos ban sigui tra pa huntu nos por hiba e deporte di Boneiru mas dilanti ku ta posibel den tur e rangonan di deporte ku tin na Boneiru. I pa mañan e torneo di deportivo ta ranka sali shonnan tur, pasobra tur tur fanátiko di futbòl ta keda invitá pa bin stadion di Kralendijk. Weganan ta kuminsá for di sinkor di atardi. Bin stadion di Kralendijk, bari kushina ta tremendo. E weganan tambe lo ta bai ta sigur tremendo. Bin disfruta di sigur entre sinkor pa diesnor djanochi di tremendo partidonan di futbol di veteranonan manera semper bosan a kustumá ku nan i nos ta warda bosan. Armando, un miyon di danki pa bin serka nos. Un felis atardi, dushi weekend y nos ta spera di topa otro den e weekend aki pa nos por sigui amplio rato riba deporte en general, manera nos ta costumber caba. Danki, Watty. Ok. Esey ta Renny Winklaar. Mas cu claro cu nos a combersa cune. E ta pendiente tambe pa bay Barranquilla. Ya otro aña cu Dios ke pa wak e Copa America tambe. Real aki a bira internacional. Si bo mira Real den stadion ya den final di Copa America otro aña cu Dios ke na Barranquilla Colombia ya bon keda straña pasobra e ta trahando duro pa e bay wak Copa America mas cu claro. Djaya tambe. Flamengo a bira campeon Pabien no di Brasil. River Plate a mira 12 miyon pasa tur dilanti. Den tres minuut dos gol. Gabigol ayo. Gol di Santos ok danki Randy. Esey ta Randy ben klar mas ku klaro. Azteca a gana ekipo di Ricochet ku skor di 5-1. Esey ta den biljart. I tambe La Tropicana a pasa riba Tribon ku skor di 5-0. Vespo dos, Estrella uno den otro partido basta apertá den futbòl pa lokual ta trata ayera mas ku klaro. Awe ta djabièrnè, awe ta djabièrnè bintinuebe, anto djabièrnè bintinuebe nos ta wak riba nos skema di futbòl, awe ta Juventus kontra Atletico di Flamingo. Ke men di Juventus Atletico di Flamingo awe y djadumingo lo tin e partido entre Arriba Peru y Young Boys. Ke men di tur esaki den cuadro di e campeonato 2019 2020. Awe tambe ta cuminsa tambe e di shete edicion di competencia di billar di Schottenborg Cup aya na Corsou caminda Boneiru ta participa ku su delegashon. Tur klas di éksito pa nos muchanan di Boneiru i ban mira muchanan ban ariba pa nos kue un ventaha. E tercera ta empatá na tres. Kòrsou a gana tres Schotborg Cup, Boneiru a gana tres Schotborg Cup. Ke mende ta empatá na tres mas ku klaro. Ke mende awe nos ta verwagt ku nos muchanan ta sali riba bon pia pa asina ei demostrá Tur ku tin pa lokual ta trata den e mundu deportivo di biljart. Awe nochi na Kòrsou, Scherpenheuvel kontra ekipo di Undeba. Ya, nan ta kla pa sali i topa otro awe den Stadion Antonio Antoine Maduro, sorry, Antoine Maduro, stadion di Sup, manera ta konosí, pa ocho or di anochi. Scherpenè, Undeba, Union Deportivo Banda Bou kontra di ekipo di Scherpenheuvel. Mas ku klaro. Un ex tecnico di futbol cu a dirigi e seleccion Antiano tambe Pim Verbeek a fayece. Men di Pim Verbeek, men ta corda Pim Verbeek ke a dirigi e seleccion di Antias a fayece. Mas pa locual ta deporte, no, nos ta net riba nos horario. Falta net diescinco minuut mas o menos pa nos tin Honor den su di 1094.7. Nos no tin tempu pa mas deporte, no hay tiempo para mas. Esaki te aki nos seccion di deporte pa awe, awe djabierne 29 di november di aña 2019. Nos ta bai cu un corte, djis nos ta bek e parti final di deporte 1094.7. I nos ta bek den nos seshon di deporte pa e parti komersial mas ku klaro. Carniceria Latino, p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino, mas cu claro. No lubida fin di siman aki, mesco cu tur fin di siman djasabra, Ta tin e galiña ke restan juicy juicy, pollo a la brasa, masha dushi mes na Carniceria Latino, juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona. Bai buska bo kosnan tambe pa Pascua y Anobo, bo oreya, bo salmon, bo pekele, bo ham ku wesu, bo ham sin wesu, bo ham pa bai herebé, bo ayaka ku tur eseinan na Carniceria Latino ku nan telefòn shete no shete 84 12. Alta Courier Services tambe bo mester sa pa entrega di pakete ku tur eseinan. Alta Courier Services di Gacha ku Wichi. Nan ta sòru pa e pakete, pa e dokumentonan yega te den man di e persona konserní, te den porta di negoshi. Kiko mas bo ke? Alta Courier Services si usa nan servisionan. Nan telefòn ta 717 88 89. New World Supermarket serka Long Chung Chang Seng, e chines sin seng, Antriol pariba, Antriol pabou, den Straatje den Montaña, tur ta kumpra serka Long, pasobra Long ta bende bon barata. No lubida ku Long ta ofresé bo tambe kamara, tayer, porta i bentana di aluminium i tambe tegels. Hasi nan bishita na Kamin di Bai Lagun. Nan number di telefòn ta 717 23 32. Ackerman Auto Supplies ku su Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. No lubida ku Hyundai ta un di outonan mas bendí aki na Boneiru. Mitsubishi i Ford tambe ta keda atras. I no lubida ku Ackerman tin un tremendo garashi. Bin wak modelnan 2020 di Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford na Ackerman Auto Supplies ku nan telefòn 717 86 67. JC Herrera ku su Amstel, Heineken, Vitamalt, Malta Amstel i tambe Juice Everfresh. No papia mes di e awa ku tin prek ku ta San Pellegrino. I tambe JC lo ta ofresé bo tambe Zeta di Oro, Ponche Bonaire, JC Herrera na Kaya Amsterdam. JC Herrera ta bisa bo sigui bebe Amstel, wak e skuma, dale numa i pidi bo tapa di Amstel mas ku klaro. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, prome ke esei mi bisa bo ku Napa ta será mañan ku Dios ke, pa trabounan ku tin wòrdu hasi na Napa Auto Parts, mañan Napa no ta abrí te djaluna bèk nan ta abrí. I no lubidá ku Napa Auto Parts tin spark plug, platina condenser, beren, punt yas, tur esaki bo ta haña na Napa Auto Parts. Bo ta será slang hidróliko, Napa Auto Parts. Mihó seta pa hasi motor, Napa Auto Parts. Tayer nobo, nan tin nan Tire Center mas ku klaro, Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto. Ku nan telefòn 717 87 37. I tambe Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ku a bin a yega i a pega. Valspar, ruman. E fèrf aki un por pasa bo un desèmber sin e kolónan briante di Valspar. No lubida ku nan tin beits tambe, nan tin tambe rolkwast, nan tin blokkwast, nan tin tambe penseel, nan ta traha yabi, e good luck key ta situá den e nan di Weymouth su negoshi awor aki, i no papia mes tambe di mashin di high pressure, mashin tambe ku nan tin tambe pa bo spuit verf kuné, i nan tin tambe e generator marka Firman na Weima, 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 Weima Boneiru. Special Security Services Ku nan ekiponan bon prepará, ku nan personal bon prepará. I no lubidá tambe ku Special Security Services ta e kompania mas grandi di siguridat aki na Boneiru. Mas di ochenta hende ta traha na Special Security Services. Pasobra Special Security Services a demostrá atraves di años ku nan ta un kompania konfiabel. Special Security Services ku Benito Dirks na kabes Nada nada no por bai robes. I tambe Loterias Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador, kisas awe ta bo dia. Loterias Pavo, Pavo, Pavo Real mas ku klaro. No lubida ku nan ta da bo wega di number, tantu di Kòrsou komo di Boneiru ayera, pa fin na kortesia di Loterias Pavo Real. Ayera sali 33 28 den kabes, tres tres dos ocho na Kòrsou. 38 57 di dos i tambe 52 shete un den bòm. E terminalnan ta 28, 57 i tambe shete unu. Wega di number Boneiru 23, 29 den kabes, 6 nuebe 57 di dos i 86 38 den bòm. Pabien pa esnan ka gana, si bo no a gana, awe ta otro dia pa purba bo suerte na Loteria Spavo Real. I tambe Pòm Sashon Rincon pa bo ten trankil, Pòm Sashon Rincon, gasolin, gasoil, karchi telefòn, bòt di gas chikitu, tur na Pòm Sashon Rincon. I ora e pòm sera, no tin problema, bo por sigui tènk na Pòm Sashon Rincon. Pòm Sashon Rincon, bo mes sa, inovashon Nan tine pa bo na Pump Station Rincon. Fabrica di blokki Balentina, blokki pa blokki tur blokki ta blokki, blokki kuater, blokki seis, blokki ocho, Fabrica di blokki Balentia, cabecia pa pilar y tambe balustrade, Fabrica di blokki Balentina, mesi beton, banki beton, Ki loke ku bo tin mester? Bel nan! Fábrika di blòki Balentina. Wak pa bon pèrdè plaka. Tin Clementina, tin Martina, tin Albertina, pero esun di blòki ta Balentina. Ku nan number di telefòn 717 89 10. Punta Blanco Chicken Farm, pa e wende mas tierno, mas dushi di mundu, tur nan ku bo ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skol nan mi a laga sa ku webunan di winta dushi. Dushi! Pero mas ku klaro si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. No lubida ora bo yega kaminda ta bende webo, mira webo blanku, kaska blanku, no ta esun di Win. E webonan di Win ta bruin, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Auto City Boneiru awe tin Black Friday. Djabièrnè pretu, Black Friday, uhum, awe tine na Auto City Boneiru. Nan ta representá Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Bo ta bai kumpra un outo 2020, bo ta haña 2% di deskuento. Bankonan tambe ta ei. Bo ta bai kumpra un outo 2019, bo ta haña 10% di deskuento. Bo ta bai kumpra un outo 2018, Ku tambe nan tin, ya, un òf ta dos, bo ta haña 20% di deskuento. Esei ta Auto City Boneiru, ya, dos, dies, 20. T'esei ta e deskuentonan ku nan tin awe riba Black Friday, djabièrnè pretu. Ta yen kamin tin Black Friday, pero un di e Auto Citynan ku tin na Boneiru, ku e úniko ku tin Auto City, tin e Black Friday. Hopi mi ta bai pasa mai yiba un par kos kos pa nan mira e autonan masha nechi mes ku nan tin. Nan tin un par di Chevy no in tremendo, tremendo mes. Nechi Chevrolet mes tin na Auto City. Bai wak nan awe den auto show ku nan tin. I tambe nos tin nan tambe di Bonaire Builders BV ta trahando kasnan rapido na kamin di bai Amsterdam. Nan ta trahando e kasnan di pueblo. Nan ta bisa Anke masha tempu e kas ainda di pueblo pasobra e kruisnan nan ta pidi pa nan ta poko karu, pero ol bei ol e kasnan ku nan yama kas di pueblo bo nan rebelde sa traha nan. I no lubida tambe ku nan traha ku dak di beton ke e mantenshon ta menos ora tin dak di beton. Tur esaki bo nan rebeldes BV en koperashon hunto ku Fundashon Kas Boneriano. E kas e kas ta bon traha, ken a traha e bo nan rebeldes BV? Cuitera pa tur heavy equipment, ya, bo tin mester loader, bo tin mester bobcat, bo mester excavator, bo tin mester walls, tur esaki na Cuitera. Antobra bo tin mester di porta y bentana di aluminium, bo por drenta wak kalke dia cuantu model tin di porta y bentana di aluminium na Cuitera. Masha hopi model nechi, porta padilanti, saya cu jackie, porta na un completamente, bo mester keda asombra cuantu porta y bentana tin na Kwiter mas ku klaro. I mei mei di Kwiter i Tung Fong Store na traha un tremendo parkeerplaats awor aki, ke mani parkeerplaats tampoko no ta problema. Tung Fong Store kaminda ku San Nicolas a laga tur su regalonan. San Nicolas a kana tur kaminda wak e di finalmente ta laga e regalonan na Tung Fong Store. Un den negoshinan ku tin hopi kos pa ofresé, wega edukativo, nan tin blusa, nan tin jeans, nan tin tambe kèts, nan tin kos pa bo tene bo outo nèchi, nan tin perfume, nan tin kos pa bo drecha kabei, etsetera, etsetera. Kampion! Nan ta warda bo na Tung Fong Store i San Nicolas mes ta hasi entrega di e regalonan tambe, klaro, na Tung Fong Store. Flamingo Communication di Berthe Bergman, Flamingo Communication, ora ta trata di stempel, ora ta trata di flyer, ora ta trata di banner, ora ta trata di visitekaart, bon boek, ku tur eseinan Flamingo Communication ta traha nan pa bo, klaro, Flamingo Communication. Hasi nan un bishita òf yama nan 717 7911. Hai test Boneiru no papia mes homber. Rotonda na Boneiru keda shipompoloi nechi nechi pasobra hai test a dorna nan masha bunito mes. Bestuurkantoor, Parke Wilhelmina, den kaya, tur a keda nechi. Nos tin ku rekonosé ku nan a keda bunita. Un nechi bista, ya, pa loke hai test ta hasi, tremendo. I awor ke nan ta bende rope light tambe. Mesun lusnan ku nan a usa den rotonda ei, nan ta bende nan tambe, rope light. Bo mester dies meter, 20 meter, 30 meter, 40 meter, no ta problema. Bo mester switch, stop contact, breaker, bo mester tambe di kashi koriente, tur eseinan High Test Boneiru. E no lubida, na kompra cash, nan ta da bo 30% di deskuento, mester cash si. I nan tin e motornan tambe pa habri sera porta automatic, komo no di bafe den bo auto bai habri porta no, bo ta primi bo remote control, e porta mes ta schuif i habri. Nan tin e pa bo na High Test Boneiru. Nostrea di Ingrid ku Ruth, bo mes sa rond Boneiru tambe tin oficina di number Nostrea. Ora trata di suerte ruman, kuma bo number na Nostrea. Mas ku klaro, bo por kuma 25 dollar di un kuater sifra riba Un punto di benta ke men di bo ta yega na kantor aki bo di sa 25 dòler di 42 48 si pap primie si nuenden kumpra ainda 42 48 sali bo 25 dòler na e punto di benta na nos trea. T'esei ta e ventaha. Ni ku e di kumpra dos dòler aki, un dòler ayá, kore bai te Rincon bai kumpra dos sinkuenta, no, no. Awor ki ta un punto di benta, bo ta kumpra e kantidat ku nan ta bende ku ta bintisinko dòler di un kuater sifra. I tambe nos tin tambe di Flamingo Party Rental, pa stul, mesa, paña mesa, tent, chafing dish, tayó, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon? No ta wòri. Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden. Bo ke yama enan ku a bin kasamentu pa bin tuma noti devorsio? Flamingo Party Rental. Abo a mira Sara, ami a mira Abraham, Flamingo Party Rental. Kualke selebrashon, Flamingo Party Rental mas ku klaro. I tambe nos tin Magazine Rey tambe ku ta preparando pa nan marshe, e marshe navideño. Ke hasta ta mañan ku Dios ke ta, e marshe navideño. Djasabra, no shilea, bai pa bo mira kosnan nechi ku nan ta traha, kosnan ku ta hinka bo den ambiente di Pasku, e kumindanan sukulento ku nan tin tambe na Magazine Rey. Ora bo yega Rincon ei, bo ta sinti bo manera un ken, pasobra bo ta den Magazine Rey, bo ta wak Rincon djariba, mas ku klaro Greytown. Magazine Rey, nan ta warda bo e fin di siman aki pa un tremendo marshe Nochilea. Caribbean Laundry Services, bo mester sa bo pañanan bon labá dor di nan di Caribbean Laundry Services. Sea bo ta usa e full service òf e self service. Na momento ku bo bisa self service bo mester kore bai, bo ta yega ku bo bon di paña, bo ta sa kele, nan ta pisa kuantu paña, kuantu tobo bo ta usa, bum, i bo ta laba bo pañanan, nan ta kobra bo. Sina fácil ta bai. Self service esei ta, full service esun kaminda ku nan mester lab'é, nan mester hinka den plastic pa bo ora bo yega bo ta tur bo sako di pañanan kla pa bo bai kuné. Dorinan di Caribbean Laundry Services. I tambe por ultimo kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, flamingo, no flamingo no, Dios pensa, pòwis, patu, gans, tur esakinan. Nan tin kuminda pa nan na kria bon. I nan tambe tin nan marshe otro siman ku Dios ke. Otro siman ku Dios ke ta e marshe normal ku nan tin. Anto dia diestres nan tin nan marshe navideño. E nan di e nan di cosa di pum di yup e nan di kria bon. Mas ku klaro lanta riba bo tin kria bon pa tur kuminda pa bestia. Shonan, no hay tiempo para mas. Ya caba nos ta riba e ora caba pa nos termina nos programa deportivo pa awe. Nochi Willem ta na caminda cu su trai noticia. Bo mesa, nos desea bo un dushi weekend di parti nos tur cu a traha pa bo awe. Feliciano da Silva piloto, dormilon pero siempre cumplidor ta haci control. Bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana. Pasa un dushi tardi cuida curpa. Te chaluna atrobe. Cu Dios su poder. Doei!